Shalom. Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas na mandohoti parmingguanon. Martua ma aka naro di bagasan Tuhani, mingguta sadarion ima na margoar, minggu info kafit. Lapatanna, jowon nama au, jadi alusakuma ibana. Topik mingguta sadarion, siyan na tumangihon do ro haporsiaon. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha, taindehon ma puji hamu Jahoba tutu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Sungunondo didok Tuhan Jahoba, jowon na maaw, jala alusaku ma ibana, say donganakku do ibana jupa hagogotan, paluaku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, say pamahopokku do ibana sari matua, martua do nahundul di pangundingan ni na tumimuli, jala namian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan, namandok tu Jahoba, hapurusakku, jala partano batuaku, debataku, marhaporusan tuho doau. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, amani saluhut parasi ni rohaon, nunga ditatapho hami bangsomon, ay dang manjua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunon na haleaon, dot siyak ni bagi, sahatro di haw na pinarsilang, say tupahi hami, marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami, jala marbengit ni roha, songon anak kahulongan ni rohami, diakka si taonon, asa marsangap goarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia, marhite-hite hami. Amen.
jat lao paminderoni ganu porgin unang lupahon isin akaente naupunin si pasangan Tuhani nang marinalawani pasangan Tuhani. Tatangihon ma patik ni debata, siyan patik patuluhon dohot lapatan na. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, iyanggo soture dalan na. Ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di guar na. Dia do lapatan ni ondo, ikon di habiari rohata debata, jalaikon holong rohata di iba, asa unang hita olo mamuray, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran na roa, manang mangasi marhite-hite gowarni debata, ay dinatarsosak, do ditangiyang, do dipuji-pujian do si dohonon gowarni debata. Imasahat na, atong rap mangidugogo mahita siyan Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pardugoy mahami, mangulaw na humbar patikni. Amen. Tatoboti madosata, martangi ang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na so hatudosan, para si roha na sumurong, ama ni Tuhan Jesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa na dongolon,
ro tujolo ni habang sa habadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami, masajojot warsay hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naruai, dang huhalongi hami ho, siyan nasa ruha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dungan nami, dang doson diri nami, kubayan hami. Di bahani tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean sa leleng-nileleng nai, alay na maporus mahamin nuaing tuasi ni roham na godangita. Satok kindo hutadikon ho, alay papungupungo kumaho muse marhite-hite akka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa sa leleng-leleng na asiaku ho. Ninna Jehovah si paluaho. Pasangapon mati debata na digijang. Amen. Tabuka beba bibelta, tajahama hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, na dienet sian buku Esther, bindu 5 mamuka sian ayat sada satro di ayat 8. Tajahama secara responsoria. Songonondo hatani Tuhani, tole patulu arihon, marpahean harajaon ma si Esther, jala jongjong di alaman perbagasan, mardonokon jabuni rajai, tondong ni jabuni rajai tahe, alay hundul di habangsa harajaonai, anggo rajai, di bagasan jabuni rajai, tondong ni pintu ni jabui. Dungi ninarajay ma tunasida, ahado nahurang diho,
Ale Esther, jol mani raja, jala ahado na pinangido ni Roham, sahat ro di satongan ni harajaw ni, ikon lehonon doi tuho. Dungi ninarajaima, harus siluma dokon hamu si Haman, pasauton hata ni si Esther. Jadi dungro rajai dohot si Haman, tu panggalangon na pinadiri ni si Esther. Jadi nina si Esther mangalusi, pangidoaku dohot sihol ni rohaku ondo, molo asi roha ni rajai marnida au, jala molo denggan di roha ni rajai mangalehon pangidoaku dohot pasombu sihol ni rohaku, sai Roma rajai rap dohot si Haman tu panggalangon nahupauli di nasida. Jadi marsogot ma bahenoku hombar tuhata ni irajai. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Kahatindakon ma haporsyaw tay, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Aw porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tanong. Aw porsia di Jesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, iman at buhon ni si Maria, nagabagabean siyanton di parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaw na bernin di panguman di silatus, na metaterpajal daripada di hau pinarsinam, na tuan menuturu ulung di tanah, na mulak mahulu di panuhon, na manay kusugo, na untuk siamu di debata Jehova, amanay parhulo na suatu sani, isiman na ng suatu tanahon, mamihalak na mahulot naman. Aw sea hiton di parbadia, jaladong sadar dunia na badia, dunia tempat nyolang Kristen akan na badia, doa dasasani dosa, doa datai na mandok, mulang punsuk dan mulang na mati, doa daruan na surasura. Amin. Marende kor ina kamis, laos dinuti kor ama.
Tabigay ma tikting di Huriata di Bagasan Mingguon. Salam. Tagibea tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu sia Maret 2025. Naparjolo, guarni minggu tasaderon ima minggu info kafit. Lapatanna, yewon nama ahu jadi alusak kuma ibana. Dohot tema, sian natumangi hondo roh haporseaon. 2. Pertanyaan sektor. Di hari Jumat tanggal 14 Maret 2025 di Patupa Huriata do pertanyaan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Tupuk jamita di enek sian Filipi Bindutolu ayat 10 pitu 1:4 ayat sada. Do tema paidaida hinadinggani Jahoba. Atong ria mahitarotu pertanyaan ini dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu. Ruas napinda. Nunga pinda ruas ni Huriata keluarga timbul lumbar raja inang bursitorus. Rap dohot 2 yanakon nasida. Ruas sektor 2 Walu. Pindah tu gereja GKI Pondok Indah, Jakarta Selatan. Tuhatama toktong Bandungan nasida di Inganan Naim Baru. 4. Dewan Koinonia PA NHKBP. Di hari Sabtu tanggal 15 Maret 2025 mulai pukul 10 pitu wib sahatu nasidung di Patupa Huriata do PA Naposubulung ima naniuluhon inang situa ade Bursi Manjuntak maringanan di rumah saudari Nella Buru Lumanggaul alamat Jalan Wuluh Onom nomor 112 RT 10 RW 10 Pondok Bambu. Natspea di enek sian 5 Musa bindu omon. Bindu pitu, mamuka sian ayat pitu 1 ayat 10 sada. Pinangido tusude naposubulung ni Huriata asaria mandohoti acarai. 5. Warta Dewan Diakonia. Sada A. Komisi Beasiswa. Sadarion Minggu tanggal sia Maret 2025 mulai pukul 8.30 sahatu pukul sia 30 wib nasogot nunga dipasahat Huriata melalui Komisi Beasiswa 30 sada halak ruas ni Huriata namanjalo beasiswa. Turuas ni Huriata naukap rohana naneng duhot berdonasi pasaton beasiswa bui ditransfer tur nomor rekening KBS 04 sada sia 0 sada 000 walu 4 sada 5 onom walu narahubung bendahara KBS inang Nyonya Situa BE na 70 Buru Sirait nomor HP 081 807 166 076. Sadabi hasil haputuson rapat Komisi Beasiswa. Hombartu haputusan rapat Komisi Beasiswa KBS HKBP Pondok Bambu nunga disetujui 2 halak
namanjalo beasiswa baru. 5. 1. Leonel Unedo Simarmata, kelas 4 SD. 2. Gabriel Jonathan Simarmata, kelas 2 SD. Anak ni amang keluarga Kasiaman Simarmata, inang guru Lubentuing, ruas sektor Tulu, Sia. 2. Seksi diakonia sosial. Seksi diakoni sosial. Ruas ni Huriatta na terdampak kena banjir, ima keluarga Raymond Tanjung, inang guru Silitonga. Alamat Dharma Wangsa Residence, Klaster Sriwijaya, Blok S, B2, nomor 10, Tambun Utara, Bekasi. Ruas sektor 2, Walu. Tabuan ma di bagasan Tangyakta, asa toktong nasida di bagasan Hai Pason. Onom amplop pangurupion tu sosial kuria. Di minggu saderon tanggal 10 Maret 2025, di Patupa Huriatta do papungu amplop pangurupion tu sosial kuria. Di pasahak mai tujolo dung sidung jamita. Do pertondingna pilihan perjolo tolu kantong ima tu huria do tu pusat amplop pangrupion tu sosial kuria atong tapasa ma di bagasan Lasni Roha. 7. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 nanengro di Patupa Huriatta do papung amplop ima tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasahap me tujolo dung sidung jamita. Dohot pertundingna parjolo pelian parjolo tolu kantong ima tu huria do tu pusat. Pelian paduaon amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Atong tapasahap me di bagasan Lasni Roha. Walu, basar makanan. Di minggu saderon tanggal 10 Maret 2025, panitia pembangunan gedung sarana penunjang gereja, patupahon basar makanan, maringanan di halaman gereja. Pinangido tusude ruas Nuriatta, asadot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di Patupa mai dung sidung parmingguan manogot dot permingguan harian. Sia penerimaan perguru malua tahun ajaran 2025-2026. Nunga dibuka Huriatta pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2025-2026. Pinangido tu akanatoras akayana konna naso makatindakon haprosiano pe asa didaftar homa tu situawik nabe uhu mambuan fotokopi surat terdiri. Pendaftaran sahatu tanggal 15 Maret 2025. Parguru malua nang mendaftar sada Ronaldo Valentino Sibuantua Tambunan. 2. Vanesia Kaila Salome Siaan. 3. Anselo Haniel Haposan Siboro. 4. Josephine Esteruli Veronica Siaan. 5. Bernard Pinondang Siaan. 6. Kenneth Manuel Alvaro Sinaga. Nomor 10. Pembubaran Panitia Pesta Gutilon Pembangunan Dohot Natal 2024. Di hari Minggu, tanggal 10 April 2025, manang di minggu kedua bulan April naneng ro, di parmingguan pukul 7.30 wib, di Patupado pasahaton laporan pertanggungjawaban
doho pembubaran panitia pesta Guitulon pembangunan doho Natal 2024. 10 sada Konven Pendeta Marsugut hari Senin tanggal 10 Maret 2025 mulai pukul 10 WIB 1 nasidung di Patupado Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Maringanan di HKBP Ancol Podomoro. 10.2 surat masuk di Jalodo Uriatado surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ima taringot tutona sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Surat akan kami bacakan. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mendapat ton na hinaholongan sude ruas kuria HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite pandita resort di Inganan Nabe asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani bata ama dohor parsaoran nito ni Purbadiama namandongani hamu saluhuna. Mauliate mataduk tu debata alani asini rohana namandongani jala mamasu-masu huriana diragam ni akaulau ni huria gudang namaul di bulus huriana di tikina salpun alai hokdo asini rohani debata mangaramuti huriana. Holan ala asi dohot holong ni rohana do. Bui tarpatupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sinode Distrik na dipatupa di hari Senin. 1 hari Selasa. Tanggal 4, tanggal 3, saat tanggal 4 Maret 2025. Maringanan di Bogor. Dibuhai do rapoti marhite pertanyaan dot ulaun nabadia na manaruhon sude sinode stad asa di bagasan pos niroha dohot haunduhon tu debata ni dohotan ni 212 halak peserta jala naniluhon ni reses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pendeta Oloan Nenggolan STA. Mardalan do sinode distriki di bagasan sada di roha. Na sinundangan ni tema berubahlah oleh pembaruan budimu. Roma 12 ayat 2b. Dan subtema HKBP membarui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Marhite tema do temaon di jodo sude ruas ni Sinode Distrik do ruas ni HKBP lumobi na adong di Distrik Walu DKI Jakartaon. Laho pembaru diri dohot padan hasatiaon manglahon panjuon ni debata turiana HKBP asa gabe pasu-pasu tu portibion. Di bagasan rohanau kapdo ruas ni sinode manjalo laporan pelayanan preses do laporan badan audit. Jala dihatai do taringut rencana strategis Renstra HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Dohot manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2025. Takas do dihatai taringot tu orientasi pakubasion di Huriata di tahun 2025. Ima orientasi pakubasion tahun transformasi HKBP. Disakapi patupa seminar, pelatihan leadership, pelatihan database,
dohot penyeragaman laporan keuangan nani hubasan ni panitia transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Domutusi Sinode Distrik Manosohon asa ganuk kuria dohot resort takas patu paun ulaun pembartu panduan ulaun HKBP di tahun transformasi HKBP. Sudena akanong diputuson manang ditutupon di Sinode Distrikon di pasada do di daftar haputusan program dohot anggaran kerja di tahun 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jala disagihon tuganu kuria dung sidung di rumuson tim perumus. Di pargogi di Batama hita salukna akana posona nang ruas ni uria laho patupahon akka pakobasiun di uria. Jala manoktong makita manangyakon asa ditupahi di bata na sanarikot di distrikta. Di paujung do rapoti marhite pertanyaan laho pataruhon sinodestan mula tu inganan nabe pakobasona laos manangyakon sandok ruas nuria di distrikta terlumobi ruas nuria na mengadupi aik magudang manang banjir alani cuaca na ekstrim marhiteon sinosohon asa ganuk kuria rade patupahon roha na makilala maradopon ruas nuhuria na mengadupi banjir. Uhud laos tapatuduhom ma persauran na dinggan tu akadongan na maliang di bulan Ramadanon. Anggiat las jala sonang rohani dongata marnidahita. Songonima pinasahato na sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sai di pargagui jala di patau di Batama Huriana laho pasauton tahina bahen sangat di guarna gabe pasu-pasu tu portibion. Tuhan ma na mamasu-masu kita saluhna. Amin. Jakarta 4 Maret 2025 tabi mardongat tangyang atas guarni sude peserta sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Preses Pendeta Oluan Nenggolan STH ditandatangani. Na 10 tolu ruas Namar Sahid di bagasan persahiton do ruas ni Hurietta sada Pendeta Dr. Jusen Buang Manalu dirawat di rumah sakit RSPAD Praviliun Suhardo Kerto Husodo lantai tolu kamar tolu kosong sia ruas sektor sada wik sada. 2 inang nyonya situa Eha Simanungkalit Buru Tambunan dirawat di RSPAD Gatus Broto Pavilion Eri Sudewo lantai 4 kamar opak sada 2A ruas sektor 2 Walu. Tabua ma di bagasan tangakta asa tumibu hipas di hilara rohana sida. Pasapulopaton parhepengon. Pelian tuhuria 10 juta 830.325 rupiah. Pelian tu pusat 27 juta 820.175 rupiah. Pelian tu desa 850.000 rupiah. Panitia pembangunan 1.300.000 rupiah. Pungu masude 45.862.500 rupiah. So ini matikting di huriata di bagasa minggon. Saya di pasu-pasu sama sude pakubasion do peliani
bansangap do puji-pujian di guarni Tuhata. Marende kor gabungan, laos diuduti kor lansia.
Marende mahita, uhut papungu peliata tutuhan debata, kapasahat ma di bagasan las niroha. Martang yang mahita. Dami di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mengeramoti hati-hati rut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras marita manginang. Las roha di perminggu tersedarion pajupang do tamu amanginang. Alani hupatadahu maju riku. Iau padita o Prancis manukalit.
inata boru silalahi dua merek danak dihami ima si Rebecca dohot si Samuel. Tinggal nami nuaeng di Cawang di Halim, Bandarai Halim Perdana Kusuma. Di Sirunang Simatua. Di tahun 2005 tahun asal pura. Yado hai maruas di son. Tinggal nami di blok 3 dong lupa. Pasupang doaka ama nami situar ina nami di son. Ra odopi perjulu sahalio marjamita di minggu manogut minimongarian biasa nau minggu botari do tuaka naposo. Ima partinadan sa kami tinggal nami nuaeng makubasi di distrik Walu DKI Jakarta. So nima partinadata di Bagasati Kion. Horas mari kita. Tajaham barita nauli ima surat ni Apostol Paulus tuhuria Rom bidu 10 mamuka maisian ayat 10 tolhas mai tu ayat 20 sada. Bodoh kita tahe margati sori maca tajahama margati sori amanginam. Alai dang sudi mangoloi barita naulii. Ainin na si saya do ali Tuhan. Tung isema makaporsiai jamita nami. Alai omado honokku. Dang dibegi hurwa. Nunganian. Nang tol khasdo suarana tuliat pertibion jalaro di suhini tanah oddo baritana. Humdo si saya medok. Akana so mga luyau ido na rapotan. Naung gabi patardo ahu di akana mangusoy naso mangusoyaw. Ima sahat na. Adong do sada cerita fabel sian Afrika mulai dokon fabel ceritanya ka pahapahanan. Di idok di si mardong ama seekor buaya dengan seekor monyet. Mardong ama nasida jala rosudo pardongan nasida kompak. Ganuk manugot saya rodo buaya on sian hilir lautu hulu pajupak kedongan naon monyeton. Na tinggal di sada pohon di hulu ni suai inganan ni aike. Dungi dung songoni pardongan nasida rupani ganup hari saya dengan para sauranna bisa datiki mula ma buayaon tu ingananna tu hilir. Jadi dung mulak buayaon pajupang mado hotakka dongan na disi. Lungud dorohan yak kadongan non disukun buayaon ma. Ai bahasa lungun rohamuna ninna. Jadi Roma kaboy madokon dang dibotoho marsahe bapakmu. Jadi sungguh dia mengubati. Ba dang adong akaramuan-ramuan so holan hati-hati ni monyetin hati kera hati monyet. Jadi lungud rohani buayaon. Di manuguk nai songon na biasa borhak may ba na musye san hilir lautu hulu pajupang dohot dongan naon monyeton. Jadi jupang ma nasida. Di idokon buaya ma tu monyeton. Au nga say jo tahu manada dongamu. Kadongamu jala saya torop do hutada. Alai horak ya dope madapoton akadongakku ninna buayon. Jadi horak ya di dakwatong au tu inganamu ninna monyeton. Atong songonom may sadarion borhak mahita. Inna buayon. Dungi borhak mana sida. Tong naik mau tu punggung koninna. Naik ma monyeton. Tu punggung ni buayai. Dalam mana sida di sungai.
Jadi songon na borak do rohani buayai medok nian. Lai ikut terus terang mau na rohana. Di perdelani do ma na marsahe do bapakku. Jadi romanya itu bah ngayubati horwa, dangarong ramuan na boy mangubati. Dangadong soholan hati seekor monyet. Inabuayon, tarsongkok ma, monyet honot to, tarsongkok. Itu ada ina. Jadi neng maka tiba na tu kiri sungai do, neng maka tu kanan melarikan diri, dangarong bidalan. Jadi gidok monyet ma, mardo ngadu hita, jala holong rohakku tuh nang tu keluargamu. Aku akan memberikan hatiku untuk kesembuhan bapakmu. Tetapi kita berbeda, ini namanya tuh. Apa yang berbeda? Kalau kau hatimu di dalam tubuhmu. Tetapi kalau aku hatiku tinggal di pohon palem di hulu sungai itu. Kenapa tidak kau ceritakan dari tadi? Aturannya aku bawa hatiku bersamamu untuk kesembuhan bapakmu. Kalau begitu, ayolah kita jemput. Inna buayon, ayo kita jemput. Inna itu. Dungi borhak manasida, dijemput ma. Jadi duk sahat tu hului, Peter mangakak mamonyeton, tu pohon palemi, ditinggal homa buayai, jala lepas may banasian maray. Itu hatta manami yang mau dikatakan pada hari ini adalah bahwa kalau kita hadir di ibadah ini, hendaknya kita membawa hati kita bersama tubuh kita. Ada banyak jemaat Tuhan ketika datang ke gereja meninggalkan hatinya di rumah. Bodoh sipata rupani disodro pamatangna alai di jabudo nang rohana. Jadi dang mendaratan non hatan di bata. Hendaknya kita bersama-sama menikmati berkat Tuhan, firman Tuhan bersama-sama dengan diri kita. Ayalani arisan nuaing, gudang dohalak, jemaat Tuhan, dia tubuhnya di gereja tapi pikirannya di rumah. Baru non arisan. Baru nuaing naka segala macam persiapan. Arong dosong. Tubuhnya di sini tapi hatinya dia tinggalkan tidak bersama dengan Tuhan hari ini. Amanginang ada orang masuk kita bagas tu jamita sadarion. Coba maju masuk kita su latar belakang nih turpuk Roma. Kitab Roma dituliskan oleh Rasul Paulus kepada jemaat Roma. Alahai dang si Paulus. Napa jongjong jemaaton. Ngadukian jemaat Roma. Lalu dia tuliskan suratnya sebagai bentuk dukungan songon sahalak misionaris ibana asa marhapur siaun natugu jemati. Daki ada pero ibana tu Roma. Dan ditade ibana rupe jemaat Roma. Alai di surat ton ibana laho mangurupi nasida di bagasan barita nauli. Dada tujuan na asa tinggal ibana di Roma. Alai mortajaha di ayat di Biddu 15 ayat 20 ido ibana songonon alai hasuruwakku dohue tong mamaritahon barita na uli sadok na sotar barita dope guarni Kristus asaunang songon na pa uli di atas ojahan na Libanau ibasa Indonesia dok songonon atar haru bahasa Batak. Aku tidak melakukan di tempat di mana nama Kristus telah dikenal orang supaya aku jangan membangun di atas dasar yang telah diletakkan orang. Lapatanna dangolo bibana mengunjungi Roma, dangolo bibana mengakui bahwa tak pola perlu biau tu sini bana. Nung adokyan jemaat Roma alai patuguhon nama au. Idokon ibana alai mangihutton na tarsurati marnida maakan na sudah pota baritai jala mangatusima nasohya ubegi barita nauli. Ini luar biasa. Narumikot di Apostol Paulus dada mengunjungi halak Kristen naunggabi Kristen
Tetapi suatu kemuliaan bagi dia, hasurungan inna, kehormatan bagi dia kemuliaan ketika dia memberitakan Kristus di mana nama Kristus belum pernah didengar atau diberitakan. Anggun waing marasing dokan ada istilah mencuri domba. Nah, Kristen di Kristen ko mo ujungnya Kristen kuadrat. Ate dang itu. Arong dosong kan? Manait ruas ni halak asa gabi itu ibana rupanya. Anggo hak paus lulus bukan itu bukan kemuliaan bagi saya. Dan kehormatan diawi. Alai satu kehormatan bagiku adalah ketika aku memberitakan nama Kristus di mana nama itu belum pernah didengar dan diberitakan. Ini konsep teologi misiologi. Bahwa gereja yang sehat adalah gereja yang bermisi. Mangihutun barita bahwa naing arong dope 3 miliar orang yang tinggal di 7.000 tempat di mana akses Injil tidak ada. Tang adong gereja di sana, adong 3 miliar naik, 7.000 inganan yang tidak pernah, yang belum disentuh oleh firman Tuhan. Apa yang dohononna bahwa orang Kristen harus bertanggung jawab untuk memberitakan firman Tuhan. Alani di surat Tonibana, surat 6 tu Huria Roma, karena kecintaan, paingoton bahwa cinta kasih Tuhan begitu mendalam yang dilakukan Kristus bagi orang yang percaya. Alani di ayat siye jelas do idok di si diturpuk tahun. Ai malua maho molo di perhatopot pamangami Tuhan Yesus. Huhut di hapor siay roham naung dipahehe de bata ibana sian akan amate. Bahasa Indonesia dok sonon. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah dibangkitkan dia dari antara orang mati, maka kamu akan selamat. Ini luar biasanya. Keselamatan bukan apa yang kita perbuat, Amang Inang. Keselamatan itu bukan datang dari kita, tetapi datang dari Tuhan. Omma barita nauli. Berita kesukaan, berita keselamatan. Keselamatan itu bukan datang dari saya, tetapi dari Kristus. Keselamatan itu bukan apa yang saya perbuat. Tidak ada apa-apanya yang saya perbuat, tetapi keselamatan itu adalah perbuatan dari Kristus. Om matabuna na naunggabi Kristenon. Para sahod dia manginang, kita tidak mengejar keselamatan itu melalui perbuatan-perbuatan. Alain yang gudang dosongoni kan? Kejar asa malua daong. Keselamatan itu sudah ada kepada kita di dalam nama Kristus. Alani dia saplonomi diturputa sadarion idok songonon. Alai dang sude mangului barita nauli. Ninna si saya do ale Tuhan tung isema na makaporsiay jamita nami. Dak sude na mangului benar. Firman itu telah diberitakan di ke seluruh dunia sudah pertibion. Alai dang sude na mangului. Atung isema na mangului jamita nami. Naing dohonon na bahwa pekerjaan untuk mengubah hati bukan pekerjaan pemberita Injil. Dang ulau ni padita no ni lahu pa roha. Dang ulau ni situa no ni lahu pa roha. Dang ulau ni misionaris lahu pa roha. Isru pa roha. Hanya Allah yang berdaulat mengubah hati untuk percaya kepada Yesus. Sotong irok. Ay sodong diula akka misionaris on, diula paditaon. Nanggu saya di pisong na bertobat. Dang ulau tay. Itu hak mutlak kedaulatan Tuhan mengubah hati. Alani mau peta baritahon barita nauli sotong menek rohata dan bertobat. Isi Jeremia 40 tahun di mana marbarita nauli tak satu pun dari orang Israel yang bertobat, akhirnya mereka
dibuang ke Babel. Jadi alai diri tugas kita lah memberitakan pasahaton barita nauli. Mulai dokon tiki une manang nasune ikon pasahatot. Amang padita nga may tua au. Ay buha ba kumar barita nauli. Dangadong parbinoto aku, dangadong teologiku. Lahu pasahaton barita nauli. Amanginang boy do marhiti-hiti tangiya. Apakah Bapak Ibu sekalian pernah mendoakan orang-orang yang telah belum disentuh oleh firman Tuhan dalam doa-doa kita? Harus ada kelompok Neng Marbarita Nauli itu Afrika, tetapi karena sulit jalan ke sana, akses ke sana, serta dengan cuaca, ujung lagi muda nasi. Tetapi mereka berdoa kepada Tuhan supaya orang Afrika yang tidak bisa disentuh itu, tidak ada akses, supaya dijamah oleh Tuhan. Dan ternyata benar. Ada mujizat yang luar biasa, ya mungkin dari apa ya, akhirnya satu kelompok itu menjadi percaya kepada Tuhan. Buidu kita marhite tangia. Namanya buidu kita marhite-hite menumbang. Kita sumbang untuk pemberita Injil. Saya tidak bisa memberitakan Injil, tapi saya akan bertekad dengan janji iman untuk menyumbangkan sekian untuk keselamatan orang-orang. Alani nakingan indo malua mahalak nama jogor ni tibata. Oh, do persoalan na. Mau lo soporsiano na sida bo hama perluana. Akka nau kiama jo, akka nau selamat. Ima nau porsia di hama mate do. Hai yani Kristus. Alairang dibagi halakani bo hama na sida porsia. Alani dok di ayat 10 pitui asa sian natumangi hodo roha persiaw. Ia panangihononi dihatani Kristus. Iman timbul dari pendengaran oleh firman Kristus. Boha mahala persia aso ada ditangihon nasi dahatan debata. Oma tanggung jawab tadi. Marhite media sosial nuai. Unang gura kita rupani pasaton holsot tadi media sosial lagi galau tidak dikunjungi cucu dan di telepon anak kon badi sih nuang terbuka akses untuk kita siapapun bisa mulai jahamu menukut-nukuti barita nauli ngasudi rita itu sana napuna harta Facebook karang do Facebook ta nak pina tua-tua na gambar Facebook lalu songoni kan masih matuai ngamarung ber 70 tahun tong do pimar Facebook ate alai urang kakak cerita-cerita galau mana holoso firman Tuhan beritakan arong dungunani urus songoni nah boleh kopardita di Turki arong dosa ada kelompok molo Turki adalah karena pusat kekristenan di Turki. Pusat kekristenan. Isodo 7 jemaat Asia. Sardes, Philadelphia, Laodikia. 7 jemaat Asia. Alain waing dangadong bio. Ngatartano mo nanti. Ini hanya menjadi situs sekarang. Arong dosa ada kelompok yang antusias untuk mendoakan Turki. Aduh haim pajupang di sada inganan bahwa kelompok karismatik di sana ingin mengubah Turki kembali menjadi pusat kekristenan untuk dijamah oleh Tuhan. Nuaing 10,8% Turki adalah Muslim. Olah 0,2. Tetapi itulah pusat kekristenan. Mulai jahamu di Paung Kapodi, pitu jemaat Yasiai nok tartanomi di situ di Turki mai. Di Turki mai. Ini tanggung jawab besar. Nong terkenal hian, adong di Alkitab tay hapirang adong be. Tinggal nama. Alani molo sorong beno parberita nauli Muhammad. Alani sian natumangi hodo roha porsiaun. Ketika tidak ada diberitakan, tidak ada diperdengarkan, Muhammad tu buha porsiaun di bagasan Kristus Yesus. Burta bayak ko namang inang, molo sorong be pergereja be, dangarong be perminggu misalnya. Budi baik ko kamu noni. Dangarong be pertanyaan be. Ya adong masa songoni. Antara kitab Maleaki di 30 tahun, satu
Haroroni Johannes Padidi disipat nang mulai 400 tahun namang inang. 400 tahun tidak pernah diberitakan firman Tuhan. Ngongong songoni. Jadi, yang biasanya Tuhan suruh nabi-nabinya. Nabi-nabi ini perjelamai Nabi Yeremia, Yesaya, sampai Maleaki terakhir. Alai duk selesai Maleaki, 400 tahun mau itu perjanjian baru. Dan arong berita lebih. Tidak ada mendengarkan berita firman Tuhan. Dan arong benubuatan. Ngongong sudi. Buah nama. Alani Petro masih Yohanes pembaptis hati-hati. Bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Merupanikan. Mulai madung 400 tahun. Dan arong pamarita honoton. Burta bayako songo diono purtibio. Arang binoto beti. Alani tugas ta mamaritahon barita. Jalan berpikir ko na kini. Unang gudang kita berpikir barita-barita no ayon. Hoax. Au si pata alergi au manoto televisi. Ay di buy do dipengaruhi ngulut tamanginang. Dang minar behita kan. Rotu gari jaun ngaholan buhi na terbeban. Alanya ha gumudangan di begi ka barita-barita no ay. Utotom makan nasugut televisi ay na viral biga-biga reon. Apa berita yang viral? Korupsi ratusan triliun. Jadi aku pikir rupani apa gue ya mang ibu nama negara nami onoroh kan. Nasong biharak tikos no yang so di di negara nami onoroh sepat. Masuk itu bagas roha, hacik maroha, medele meiba. Songoni mak. Jadi mulam gudang du binegi barita. Aka barita muse nasutikos. Wah. Oma gabe konsumsi ya, oma bagi di bagas roha ta. Jadi tu dia bihita terbeban. Buat itu san paju pang dodongan, ana nong pojok di son, paju pang dodongan dan minar bihita. Makatai dongan si tresita dan lain sebagainya ujungnya terbeban berat. Mana yang jual monin kan? Atau patok mar sahid. Gitu. Atau patok. Biarin di TikToki, biarin di Facebooki, sudah kabar berita sama itu. Dibunuh ya anak toras, cik rohat sih. Adong pencuri di sana, cik rohat sih, adong bajir bandang sudah masuk ngoni, marpungu me bagas rohai. Api dang adong nama balance mengimbangi. Ay nga malas kita mapiki barita na uli. Ay yang pendita ay mulori baju mododok di base marweru di mododok inar panika. Yang mau saya katakan namang inang bawa lang antukmu kepada gereja enggak apa-apa ya. Di gereja pe hodok modum dak pola persoalan ini. Daripada ijabu ini maksudnya. Bawalah ngantukmu beribadah kepada Tuhan. Otik manang gudang sayarong do marapatan. Itu. Jalau do unak si pikiri. Sedia gura kura dita portibio. Nangi? Sedia gura portibio dita. Saya itu portibio rohata. Apa hatan di patapan do unak saya pikiri portibio. Nah di dia do nagi jangan. Ay di sadu nahot. Sedia gurang dita portibio. Olo nomor 2 saya kana toras. Holat papunguto keleng na, iro kan? Hola mabayin harta warisan 7 turunan. Hapi baru tu binarok ko nakon na mga langi. Seudok dui. Aurak kaya ditinggal na toras tu mang nabi guay. Jadi. Habis sudah tano alai, hubud do nasibku. Lapatan saya tidak hidup dari harta warisan orang tua saya, tetapi Tuhan merancang hidup saya supaya saya bisa hidup. Unang ulo hitam berdosa lah nih saya. Kebutuhan yang nak una jangan mau. Edang bui gilangi hadua namang inang, mabuah koto surgu. Tang bui noni. Tang bui, si buan ngahan nabi itu, si buan diri nabi itu. Unang kami berdosa hita. Ala ni persapuni. Ay gilangi pe luluan na do. Tuhan telah menciptakan sesuatu yang luar biasa bagi dia. Kenapa kita harus pusing? Ahai wak kamu sakutan uju ya dong. Akan mengarut sakutan dak dong. Tuhan memberikan nanti para dehon narikot di tengah-tengah ini. Saya urok doi jami takpi kan. Ai hurasa dopi na julu. Pola sehari rumah gua. Manuhur baju 1 tahun. Saya 3 hari manuhur baju 1 tahun. Sehari. Dikarya hamai. Tebaru ati. Ipi boha.
Kalau cadis dia di rumahku kalau tu kalau tulis di. Gitu. Parkacingan nai buat di bahan so. Ikut tu hapar hosan nai itu kan. Malabang-albang maun. Kan? Malabang-albang. Itu. Sepatu pek songoni. Gitu. Itu ordo sepatu ni ba ukuran di pak ni ba tulup lalu di tur 42. Gitu. Wah cara ni. Binai Makkah pakain kain lap. Gitu. Nama plastik ino jata mai. Di merbula dongani merbula kaki. Ni tedang mo nak gabi sepatu idugul. 3 kali malang jagal sa taon. Naujui, ya do irasa kamu aku memang sakut tahu tadu aku rasa dui. 3 hal malang jagal, terkarya mai. Tikimate manu kate marsahit. Fulu burung. Ay unang jolomatin na kan. Siat temain na kan. Ngamun dohodok. Nialangan dui siat di berarti. Noai malau flu burung nggak biar jual flu burung. Tapi iba na julo martang yang diba Tuhan ma sama flu burung sama hua. Sama lang jaga itu. Aima. Tikarya hamuse. Berarti kimarsahi tiba ti. Marsai amo hobi betul. Sepatu spermi mai loppa kan? Spermi pe olo saya spermi bagi pigo dibagi tulu. Siap mamanukon. Alai nagajangi doa hana. Nagajangi do tajina nang matuai ay niyan lang nga songoban ati lang na tarhil libeon ikot tuluar tulubor ng mamahua lepao no ni parusru sa sabuin lang ono to nga hiraban ay ko na posoy dang tiki area hamuse pati ki pesta ma ati ibu na tutuy ma ay ko na tutuy dang malang jagali ya ma tutadok nai ngamar boras bo ngamar ememe ya ibu do eme kan pamasok majude si baru pe mangalang jagal. Ima na julo kan. No aing 3 hali buhay malang jagal sadari. Lomot ta. Mula gerejon. Na subuh na sugut talang jagali. Sonari mo siya bulak gereja. Suguk mo siya. Terus ma. Buhay malang jagal. Kala ni gudang. Manur baju sungod dia. Yan di pegesian. Arong 25,000 kati. Tulu 100,000. Lomot ta. Si sipato pisong di 25,000 arong do kati. Lomot ta manur sipato no aing. Lapatan na sungon no. Wasa hudok ko nakingani bahwa kekhawatiran orang tua saya dulu manuhur si patu na balgay itu bentuk kekhawatiran asa buhay pakuna tahi 7 tahun itu bentuk kekhawatiran sa lawari pesong ni balbalbangi kan ikolo pito doon sa 3 hal 10 hal pito tu asa kan bentuk di kekhawatiran asa tahi 7 tahun itu bentuk kekhawatiran tetapi dalam perjalanan kehidupan bagaimana pemilihan Tuhan. Apakah kehidupan kita semakin sengsara? Tahu nggak? Kehidupan kita semakin terberkati oleh Tuhan. Ini luar biasa penyertaan Tuhan. Ala hendak terukur dengan bahasa ni debata. Saudara kini ngani no balaga na pasangan debata ima haluaon. Dangarung uga mona asing. Malua ma nama jo kuarni. Yesus. Ini kekhususan bagi kita. Alani naparpudi ma sa hali taringot tu ayat ayat 10 lalu satu ayat 20 sadai. Dicoba si Paulus do mamering kehidupan ni halak Israel. Alaniaha aladang Persia di Yesus Kristus. Didok di ayat 10 lalu alai oddo dohonok kudang di begi horwa nungan yan. Nung atol khaswaran tulit perdibion jalaro di suhini tano oddo baritana. Didok mo siya di ayat 10 siya. Alai hudok amuse. Danga mangato hala Israel di si. Didok di ayat 20 siya alai tu bangsa Israel didok manipat hari hupahir bang tengahku. Itu kebaikan Tuhan. Manipat Israel, manipat hari di pahir bang debatado tangan Tuhan Israel. Bangsa pilihan Tuhan tetapi mereka tidak percaya kepada Yesus Kristus. Gabi si rapotan. Gabi hita. Ini yang sukat luar biasa ti. Gabi hita rapotan. Ujaha majo di ayat 10
siai. Akana so mga luya, ilo na rapotan. Hala Israel do, na di pilit de bata, alay hita no nagabi rapotan. Nung gagabi patardo aho di akana so mangusoyaw. Nah, ini adong kesempatan bahwa berita Injil itulah universal tu saluhut bangsa. Ya do tabigi barita ni perempuan kanata di Matius 15 ayat 21-1-20 nama dok sama dia. Salah perempuan kanan yang anaknya dirasuki oleh roh jahat, lalu dia meminta kepada Yesus, lalu Yesus katakan, "Hei, ibu Kanaan, dang leanon, dang buaton, roti sian, sani sido. Siap piring ni, danak. Alay Roma perempuan Kanaan ni madok sama dia. Tuan, dia lang pananggaido. Oh, dang buaton roti sian piring dan lianut tu biang. Alairo perpekanani, Tuan, dibuat dialang biangido akan marpisikan sian piring ni Tuan nai. Walaupun dia direndahkan seperti maaf anjing, tapi tidak apa-apa. Itu roh Yesus madokon, balgado hapor siamu dapok muma pangiduam. Ini luar biasa. Dan adong sejarah keselamatan itu hita, tetapi ini diperlu ketika orang Israel menolak keselamatan itu, lalu keselamatan itu menjadi universal milik semua orang. Galanya manginang, malasnya roh hatta, ngarap kota bihita kan, haluaun. Ikudohonok kudo bahwa keselamatan itu telah menjadi milik kita. Ini kita genggam mati. Tadi kos naholanop kita tiup plus roh hatta namang ulun. Holanop kita tiup, aku Tuhan sudah selamat. Biar nahurak kuro di mulutku, dan ngadong bisa tikos nanti. Tung mati piau sugut, jaminan keselamatan itu sudah ada. Apalagi yang saya capekkan rupanya yang dalam hidup ini. Ada yang dia, Tuhan kita itu maha kuasa, pemenang, tetapi pengikutnya seolah-olah tidak pemenang. Gudang dosoni, Tuhan kita itu maha kuasa, maha dahsyat, tetapi mengapa pengikutnya memble? Ada persoalan. Tuhan itu mampu mengubah segalanya, membuat mujizat, tetapi kita tidak, kenapa kita memble? Tidak kuat, tidak tegar, tidak senyum. Firman Tuhan terkatakan kan? Dan boyan hal Kristeni harus bersuka cita. Ikulas roh hati tiap hari. Bersuka cita lah senantiasa. Sekali lagi kan bersuka cita lah. Ikulas roh hal Kristeni. Wah, las roh mau manginang na mangulu. Tadi tanami ayam macai boratian na ibu banun. 5 menit na mati. Berpitahe. Arong tulu boban. Ahamay. Boban masa lalu. Beban masa kini, masa saat ini, dan beban masa depan. Mana itu beban ngati? Beban masa lalu, molak sa do pe ho manginang di masa lalu, di pengotor kesalahan jolma. Ai mada ai sianu marsala tu winda ka. Ngamati sianu ele singotor kesalahan ni. Dang beres do pengulut tau. Persoalan masa lalu dibuat ko tunai. Persoalan 2024 dibuat ko tunai. Masuk murata. Taba musi beban masa kini, beban masa kini. Ya nakon. Sahit parhepeng on ekonomi. Do ni karo tapi kiri sudi. Ini beban masa kini. Beban masa depan dia mana yang apa hupukon surah marham mulia na. Ang dosong ni ina. Walan ngwe kina perempuan. Ai sama yang rokap nyo nina. Do pitu ngai pikiri rokap ni boruna ade. Jadi tolu beban mana saya guk dipikir ate. Guk. Dak selesai behita masa lalu. Masa kini ngamu saya masuk ke tapi kiri masa kini dan ngarong tapi masa kini HP ngarong muse itu tapi kiri muse 5 tahun na 10 tahun na masuk apa gusto dia namang ulut tahun nanti jadi berusaha kita tu gereja memang kan berusaha tuh Tuhan lau masuk tu gereja sama na ringa bubakon ari tinggal ko main nang boba mi dipituan ringa ma pakilala mo no ay mula ko no bono mo may muse 7,000 bujuna tangarong lapatat na nawar minggon. Songoni mah kita terus hati. Borat tiang udah. Alani berubahlah. Kita telah diselamatkan oleh Tuhan. Ini suatu hadiah yang tidak bisa dilakukan dunia ini, tetapi kita memilikinya. Pos maruhata,
Di batanong mo nangi, makamunakon sa luho natin. Paru kilota, sahita. Ayang go portibo biasa rutangi sih. Ay molo portibo pe guarna, pasti rutangi cita. Karena Tuhan membuat air mata, supaya kita bisa menangis itu. Itu gunanya. Aliaha gunana, air mata ini mengingatkan kita bahwa ada suatu tempat nantinya yang tidak ada air mata. Arong dosa ada tiga duan, nah seorang be tangis, nah hacit, sakit. Tuhan memberikan saat ini sakit-penyakit misalnya manginang, akasahir rupani. Ini mengingatkan kita bahwa ada suatu tempat nantinya yang tidak ada lagi sakit. Arong beban nuai persoalan kehidupan. Ini mengingatkan kita bahwa ada suatu tempat yang tidak ada lagi beban. Nah itu sih mahita. Ranah di pikiran. Tak asa lasrohata. Percayakan hidup kita kepada Tuhan. Semakin banyak mendengarkan firman Tuhan, semakin dekat dengan Tuhan. Berikanlah hatimu, jangan tinggalkan hatimu. Berikan hatimu kepada Tuhan. Martang yang mahita. Mulia hati Tuhan di batama nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami nungataruli hami di barita na uli bagasatikion. Di Joho hami asa porsia, di haluaon kota heheon na pinatupam. Nunga malu hami Tuhan, jol mana selamat do hami, dang jol mana talu iportibion alani kon hamo nak konon nami do sa luhut paru kilo nak kana hacit na berdit dingulu namion ala ho. Nang jumolo makamona kani. Las maruhan nami Tuhan, nang pajupang do hotto. Marhito minggu nami sadarion. Mulak mahami bagasan na saroha, urupi hami dia kasudisi taon paru kilon. Aso nang tusi hami terfokus. Arong do tikina haduan salpu mai, di bagasan olop-olop roho dapat to kami majupako kami mabuan tu sa ringanan na sorong biaka na bernit na haci di uro nami. Lasorhan nami Tuhan mulak siya bagas coromon pasu-pasu manaposom na marasahi nuaing amang perdita ang manalo na ibagasan persahiton nang inanami inang situasi manukali burtapunan nang saluh ruas yung huriam naso hubuto hamin nuaing mulong na marasahit ko mana madawani. Lehon hai pason doa la siroh hari nasida mulak mahami di bagasan dame bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata mari demahita.
sari alas jongjong mahita. Bungarutu iton katahangaloan napasunan say tuktong rohana jiyan mulo jinalonain kami naporseya dito hata Jesus si paluang kita. Tatangya kumapilat tatulupan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo haroroni sa luhut sile holeho na ring gaduhot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masya na nilahon mitu kami pilan nami tuho. Say jalo may gabiwap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa huparhasya kami pilanon pati bulukon harajon mo. Ito nga tungan ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam utada hami godang ni sileho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moliat ituho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banwa gijang say pinorbadia magwarmo. Sa Roma harajon mo. Sa saot malom ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Hai ho. Mahamu di bagasad dami jalaw hamuma pasu-pasu siya Tuhan di bata. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan di bata maho. Sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di do pakko Tuhan di bata mabuhina tuho. Jali di pasorhon madamena tutod di munabi. Amin. Amin. Amin.